Berapa lama kucing dapat berpuasa? Kucing sebenarnya tidak boleh lama-lama tanpa makanan. Untuk kucing sehat, batas amannya 12-24 jam. Jika lebih dari 1 hari tidak makan, resikonya bisa berbahaya. Apalagi untuk anak kucing, kucing yang sedang sakit atau kucing tua. Jika kucingmu tidak mau makan lebih dari 24 jam, segeralah periksakan ke dokter. Ingat, kucing tidak wajib puasa, jadi jangan dipuasakan.